Eh, koratiga, eh, eh. Chibesa momanyete egento chigokorerwa. Ondande. Aya, tiga. Aya, tiga. Tiga. Ebundi yane egotioka amakweri, tiga, tiga, tiga omonto. Aya, tiga. Ebundi yane egotioka amakweri, tioka omonto. Mbuya. Mbuya mono nachire. Naende gwatiga koba igo nkai okoenda. Ase kwanya komanya ebiro biane bi'ogwespoil. Ogwespoil? Igo nobwate kende iga? Nki obwate abwo iga? Ah, kwara, kwarara. Nki obwate? Ya, ondande tokoba igo. Aye nkogamba tore. Ah, ondande. Neba oigwete nya okobwata bwata igo. Nanya gokong'usa gocha. Ah, ondande tiga tata. Eh? Ondande. Eh? Igo nobwate kende? Ah. Eh? Toraba end month. End month? Eh. Kwani chiachae kwarire? Tiga ebiasara mbwate nebinge. Eh. Igo naki amang'ana akoba? Eh, tengende iga. Eh. Ndogose ninchafu eh, KDF chisoda wa wa wa. Tiga gosori, ah, ntokoenderia amo. Eh? Ntokoenda amo. Eh? Inche naye. Oh. Eh. Ah, ah. Kebenchegera taiyo. Eh, eh. Tumeti inche tinanya kobueri. Eh. Eh, kogora aya ke kona iga, Eh. tiga ndarora inche omanyete ebinto mbire ngoshughulikia. Rafa oche ba. Ya, ya mbono iga tokwenda aki ondane toende bono. Togotusa. Eh, arenge okori. Inki obwate? Eh, tiri kori KDF. Eh. Chibesa obwate ntogokora iga, ekaria KDF togore amatoke. Ona amatoke. Ama ama My friend, my Eh? friend, inche nomonto omo- omwoge kwanza. Eh, ehe. Inteti kori matoke. Gaki tiga togore amatoke ondande. Togore amatoke. Eh. Naro akobwate enda. Naro akobwate enda, alafu tokwenda nyomba toing'otere amache. Toigoti. Tari bo? Gaki igo aye nomong'aini. Tiga tiga tiga. Eh, ekori boy. Eh, aye nomong'aini. Amatoke twenene chingote isano iga mobwate ayoka amagena naro mokoni mono anyway namo mokoni mwe chibesa Narenga. aya 1 2 3 4 Oka. Akabwata. ora noe nayo Ah, kora ki? E change ya tua. Bochi kwamwe bwate ime Eh. Ah, kwena na tore tori ayande togende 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 Mm. aya nawe tena omong'aini sana Kwa imu. eh togenda aya nomong'aini Toikaranse igana gospoil na amatoka igwa. Kira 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 enkoro. Gospoil na amatoka. Eh. Iga kwamo. Okay. Okay. Bono Iga tingo chafu kaenda una rombe que te que ya no se quiere. ikaransa gose ndionsi Oh, oh, ah, atu. Oh, yes. bono amatoka ngotaka gwanta intwanchete matoke Eh, ah, ngochane natema ngocha ginkori ginkori saba nane iga gose kumi na sita ari ngocha naigo ng'a nabeire aba tinyanchete mono twanchete matoke Ah, matoke Bono atinga. togokora Eh. eh, naki togokora Oh. nkoraoncha nyu gose ngwansarire Ah? kwaigure Ah, eh? nkoraoncha naye gose ngwansarire Ah, tiga ng'onche tiga noroche noroche tiga ndakora Eh. noroche aya aya namanene koratiga Mm. aya iga namanene Mm. bono aka agake nkokarusia ng'onche Mm. nyu gose ngwansaka maogotebi Oh, oh, Eh. sa sa nkore gose ngwansaka ri maogotebi Eh, eh. Ngwasanite isiri itoke eri na nkwari nkwari mwagire kwerende eri inki Eh, kwerende ise echang'a siku hizi nare gusante Mm, ngwasare tinaigubia nkorome naende Eh, nkorome nkiagontebi Nkorome. amatoke ninki? Ere ki? Nkoroma aka bono. Eh ng'aya. Tebagano. Gwatoka. Lakini chibesa onde nakwakogora amatoka aya. Eh? Ah, tagotiga amagosori. Oro gaki ngesere Chibesa onde chibesa. nakwatwagora amatoka aya. Eh eh igwa. Tiga chokes. Amatoke naya ninche nagora ninde. Chibe ayo kugora amatoka gose inche nagora. Chibesa ng'okoru ng'okwa. Tagotiga. Tari inche nakwa chibesa kogora amatoka aya. Tagotiga. Tari inche nakwa besa kogora chibesa. Tagotiga. Onande tiakoba omorianani. Tiakoba omorianani by the way. Sika Nyasaye. Onande sika Nyasaye. Anyway, nimeto amagosori anto obwate kotoraba. Tindi gosoria ekeene. Sika Nyasaye. Ai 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 ai. Ntogenda. Ah, eh, by the way, sika Nyasaye. No, by we the- we ah, we. By the way, tari buya ogokora. Tiga, Chibesa leta, leta. ngotera chiane. Chibesa ngotera. Leta amatoke. Tari nakwa chibesa kwagora amatoke. Lakini nomete nagete ese soro egakwa. Nche nesese. Aye. Nche nesese. Onye nagete ese soro egakwa engina okore. Aye. Otakoreta amatoke. Wewe kwanye koigwa ebuku buna naki Daudi mudogo omuchesa naki bono Yes. omonto naro inte simbe ase ebuku Yes, yes. oyu ninche tigagotebi oyu ninche buna ri wewe nomete omonto nomete Samson buna agatenire enyomba yagunse ngogokora igo omore nsobe Ai esagasaga ngokobagorande omagore gento ki ango gweti oroe bono iga chinderwe chionsi bichigingereki Inche? yes Inche? ye bono No no mete wewe. nomete nki omogambi asikerete Eh. namwagete oro akae akaeba mwaye akaenda obisi erimo Ogako mugambi. Eh. Ogako mugambi. Yes. Inche nge nche nche ke inche ng'agete omo CPDO. Nanaki? Mo CPDO. Tigoba chinga, Ai no toba mete chinga. mo CPDO. Ekingento kieke. Ekingento ki. Wacha ng'ama toka. Ekingento ki. Kimuntu ng'ama toka. Wayo, amatoka awone naki. Amatoka Amatoka awone ani. naki. Otinje nakwa chibesi kwagora amatoke. Amatoka anaya, nini chibeka nkonyayo. Gese ninche namwe pondi omwezi ko. Kwango, ebondi yango yane. Tige byama. Aye. Tige byama. Wewe. Aye nakoragire. Eh? Nakoragire. Byama mbigoite. Ai ai kimuntu. Bono 20 bob ni. 20 babu niki gento kieke. Tutakonga mama. Tiga ngwatoke. Omete. Ngwatoke. Nakoretaga nguspoil bono Ospoil gento kieke. Kei. Matoke naro. Kei. Wewe wewe. Yakondaga. Onande. Kemunto. Inki. Ngimokora. Gese no. Teno oyo. Eh? Gese no. Oyo. Kai. Oyo. Ngibona mokwomanera. Oyo. Ondane ngikwomanera. Gese no. Noyo. Kemunto ngikwomanera. Noyo. Wa. Yarenge. Eh. Nabwate chibesa chianyu nomete ngotwara ndi chibesa kera chinsi. Eh. Chibesa chao, chibesa chao se cha cho mutu Kenyatta. Echiane. Ehe. Bono ngese natete ng'ende ngore KDF. Ehe. Anyora noyoreka. Aye. Orori kemunto. Gese eh. Ehe. Ontebi ng'a barara ya ya mandazi tiga tokora amatoke turi twende tusindikise na amache. Ehe. Gaki obokoire. Unambwate chibesa. Mhm. Tomaeti bo. Eh. Nene nateba tiga mosipo. Iri. Mosipo. Iri. Bono ngese nene namogorera amatoke. Ehe. Nategete mogorera amatoke amange lakini nanyora ng'a chibe amatoke babwate nane. Ehe. Natigera orie mpaka echenji namotigere so Ehe. chibesa nimbwate. Ehe. Gese amatoke aya agawangire kong'a amatoke. Matoke ng'ayari. Gaki tokaria omokoro. Oratiga ya matoka aya. Aye rende. Kai ndango. Eh? Mwe Yani amatoka oratiga. Amatoka aya naro mokwomanera. Tiga tomanye ng'a Eh. tiga na mbona Kemunto. tokomanya ng'a amatoke Kemunto naye ng'aki yare ng'aye kemunto. Eh. Iganyora nchera. Ehe. Keranyora enchera ombori nka yogochi. Na aye. Gendera aye. Kega yombori nka yogochi. Eh. Kera namate nka ingochi, Eh. ombori namate amatoke ngochi kogora. Ante itiga nkobe. Kera ante itiga nkobe toike nyomba tomagocha kori. Bono arabu aye ngikiaba bono. Nikimanya gokwana. Bono ngoti twamagoika iga twagora amatoke. Ehe. Kera twagora amatoke tomagochi toikaranse iga iga oyo omanyire kong'onchoka. Eh. Gese wewe. Aye mbwatoke. Wewe oyomo oyomo. Gese gese Kae kae. gese ama amatoke amatoke inche inche nago. Tobang'ana amatoke, tiga amang'ana amange. Twende se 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 kwerende se twagora tomotebere ni chibesa omonto omo. No. Aye, kebenchegere. Amatoke aito ba Eh eh tigamba tebiga. Inuma te bomanyeti bintu bina bikogenda. Kwararire. Eh eh. Ase ng'encho motamanyeti chibesa eyo tomogokorera. Akitora. Eh eh. Kira inu. Kira inu. Korera echo ti korera. Inuma te bomanyeti chibesa ebinto bi. Eh? Bono oyo goteba echai, oyo goteba nechai. Ingirana momonto omonto mogana amatoka ayo. Mosonge mwensi. Atorera. Eh? Eh? Amatoka Eh, eh, koratiga, eh, eh. Chibesa momanyete egento chigokorerwa. Ekwaria amatoke. Ekwaria amatoke. Ondande. Tiri ekwaria amatoke. Ondande koraikaransa aye. Eh? Koraikaransa. Obe, Yamatebi. Eh. Eh? Eh. Nuri numatamanyete gotumeka chibesa. Ekwaria amatoke are. Amatoke are. Tiga, tiga, tiga. Esa Aya, tiga. kobwata. Aya, tiga. Tiga, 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 ke. Tiga nje. Engundi yane gotioka amakweri, tiga, tiga ting'ita omonto. Aya, tiga. Engundi yane gotioka amakweri. Tioka roigo. Tioka roigo. Engundi yane gotioka amakweri gaki. Omonto nakabona ekero aigure ng'a okure. Tafadhali. Eyio arorembe. Mota tintageti omanyete bono mokoumana mokoumana inche nakorire kere geke nachire. Eh? Manya buna mogotumeka chibesa ebitono ebi. Onye engundi neyio okong'aka. Renda aye. Baba, ono nakwagera amatoke ariru. Baba, okwagera amatoke ariru. Obongo naye otabwati. Ona amatoke Esuni eye. Gikwamwara amatoke. Ndikwamwera ngo tinakwagera nyote achakwoma Gikwamwara amatoke. Obe Okwarete igo kagane engoge. Aya okorete chimboto. Twamachinga nikwagera amatoke araye. Kwararigerire naye emioro obwate ekeke bono gwako. Niwachinga yakwagera amatoke Ako kaka. Ichoreri. Amatoke Aisagasaga eye. amatoke anosi. Bono ngote nakwagera airu. Yakonderesi. Amatokane. Amatokane. Yakonderesi. Matongane nakiwanongo karai. Tokumia amatoke aito. Matoka matoka ito na nakwagera chi. Njenari ritoke. Soka. Sokerera. Gotenchera gochinari ritoke. Eriso obwate eyewitness nore iga soka soka. Obororo, Enda obororo. gochiarike. Nagochinchenari ritoke. Chibesa mbwate nokore. Nagochinchenari ritoke. Nagochinchenari ritoke. Nagochinchenari ritoke. Aya toriete nenkaria gasinini. Soka, nimeshinda, nimeshinda kikombe. Umelia, umelia machozi. Emboge. Ase chibesa ninche nagora amatoke. Abana lakini goteba ekemani obongo. Bongo nabwo omonto. Bongo nabwo omonto bono nachire nere ne epondi yoka nabwate. Twakora ng'a ninche mbwate chibesa. Timbwati kende.